Wesifazane okuthiwa intombi yaseSamariya. Lithi nami iBhayibheli kwakuswelekile ukuthi adabule iSamariya. Akayidabuli, akayidabuli. Umuntu kaNkulunkulu uthi uya ngaseqaleni kwayo. Ulinda ngakwiwell emthonjeni. Namhlanje sizoqupha emthonjeni. Sizogcina ngokwasela lamanzi, sifuna lamanzi aphinde futhi asimboze. Kunyamala lo khanyo, baphele oThembi, baphele obangile, kuvuka uJesu evuka emanzini amaningi amele uNkulunkulu uMoya oyiNgcwele. Namhlanje sizothi, Lord, we want to be soaked in you. Asifuni vele lobhozo. Ile nto esenza ukuthi sihlabelele abantu besibingelele emgwaqeni, sibaphakamele ubhozo lovelile. Uyaphapha ubhozo ngoba uthi umuntu esebona uNkulunkulu kuwe, uthi uma uhlangana naye iqonce eShoprite, uthi sawubona sisivuyo, uthi sawubona mfundisi ukhanyo, akuqale eqaleni agcine egcineni, kanti inkinga akacwilanga wonke, ngoba ukucwila kwethu wonke represents death. The Bible says, go make them what, bazalwane? Disciples. It doesn't say make them sons. Funeka siyibambe leyo nto. Kuthiwa make them, which means kuyenzeka umuntu abe yi-son kodwa angabi yini. Ingakho engathi go make them sons, ngoba i-son inezinto ezingazenza ukuthi aphakame. I-son, ingakho phela masihlathile kaZulu ngakithi, inkosi yethu uMisuzulu, lamadodana enkosi esiyalala, ithi imiqhamuka ukuboneza ukuthi kuzindodana yenkosi, eyasondela eduze kwakhe ngoba kuza indodana, sima kude ngoba asifanele ukusondela, kodwa thina siyinhlobenye yabantwana. Yebo, he is the King of Kings and the Lord of Lords. We are the sons of the kingdom, kodwa thina siyile nhlobo engama-disciple. What i-discipleship ikhumbuza ukuthi you pledged your life to Jesus. Two, i-discipleship ithi be consecrated so that you are like your teacher. Uma ikhathi ingozi yobu-sonship, uma ungiphikisa kubuza indodana yolahleko, yabamba ubu-sonship yabeka la, yathi ngiyafuna iy'nto zami, kanti i-discipleship, it brings discipline, ikwenza ukuthi ulinde, wazi ukuthi iy'nto zakho, hayi mina ngazi kahle mfundisi, ngazi kahle ukuthi kahle kahle iy'nto zami ikhona zi-ready, kodwa i-discipleship.